Azali! Azali! Muhammadu Belwe! Athumani wa Azali! Muhammadu Belwe! Holiho nde nukutwa ya sharia yavotiwa emakati ralawana yo hudja yanu indjiyawo harumwa ye découpage électoral, baadhwi ya mabavu ngwadjadjibiwa ne zaparihaniha harumwa e sharia shinu. Emaana baadhwi yahawo ngwadjoka henda wadjihundre watsanganyihe na mabavu ikao holiho ndawo kwatsu yaona yauka ngadjo warwaliya marunda. Na hasibabu nda zinu harumwa le bavu la Domba, wende na ufanyishiha maandamano yakawonesa utukivu wahe zadjiri zinu, hapvo yakaya ngwadjadjibiwa omtsanganyo wahawo na baadhwi za midji zahe Mbadjini. Na rudunge baadhwi za nishahidi zaho wandru ikao ndo waka warenga funvu harumwa emaandamano yakahendelea harumwa le bavu la Domba harumwa e Mbadjini. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ngamwonao mwandunia, ngamwonao mwandunia. إنا لله، إنا لله، إنا لله. Ye Mbadjini yo miva miraru. Ye Mbadjini ngapvo Isahidi, ngapvo Domba, ngapvo Nguongwe. Sha Pimba ila yo hamba Isahidi. Ikala lo pvahanu mndru haurenge bavu yahahe, yabadishe ye Domba, ye mndru uwo Mwenyezi Mungu nde udjo mlipva. Bahi, kapvana djumbe la Mbadjini, madjumbe ya Mbadjini yo mayili. Lo djumbe la Habidi Kovenze, ne le djumbe la Fubuni. Bahi lelo nde Domba, nde Domba, nde Domba. Ndizo ye hukuma ya Philippe Hervert yende na uroha le tasi lahe mfumoraru yinu harumwa e mahakama ya Moroni. Ne mnedjana woyi hende na ufungwa maha mfukare ya shipva baada ya henda na urwaya hitswa Hasani Wuled e makati ralawana yo hudja harumwa wo mdji wa ezi wa Moroni. Na holiho nde mahakama yanu, e maavoka wahe motro woyi rangu Maître Mzimba hudja owasaya, wende na udjionesa yukaya e mwana woyi i ngedjaka uladhimu ike leo yafungwa dahari hama nde namna e maavoka wahe défense wazihutadjia. Sha waonesa yaukaya holiho nde zitrendwa zadjiri yauka e mwana woyi ngadja kusudi yarwaye e mze woyi hitswa, e mwana woyi hende na ufungwa maha mfukare ya shipva. Na rudunge wa ushahidi wa Maître Mzimba na Maître Yakub ikao haina mndru hende na uonesa ze fikira zahahe holiho nde mahakama yanu eheli yaroha. Ye mahakama leo ya tranché harumwa ye affaire ndziro, affaire ndziro uka affaire ya towa mwanadamu duniani, na mna mwana ulo prison, wakati ulo nuonu. Ye mahakama watowa zifungo ya maha mfukare ndani, ikao yo ika hudja dje, yo ika hudja ha ukaya ye partie civile wa demandé ya ukaya ye mwana woyi yafungwa mulo ana. D'accord? Mulo ana, yapvo ndo ukaya yafiye prison. Mimi avocat wahe mwana woyi, tsi évoqué nde mwenye wanama ze circonstances atténuantes, ikao zo rumilwa harumwa cas hama nda yinu, ri demandé ye relaxe, ye juge, ye tribunal, i retenir ye circonstances atténuantes. Circonstances atténuantes ikao tsena wazi requalifié, yo nde maana kaya, olo ya uka harumwa maha 20, na idja maha mfukare. Baada ukaya waharaya, wa appliquer ye pleine sanction, nda yinu ya ukaya ike perpétuité, au peine de mort, ikao zo nde ze sanctions nkuu zilo harumwa code pénal yahatru, ikao pvapviri ndrongoo za utowa roho, ye mahakama upande uwo wadungu heli ra demandé, wa refusé, donc wa rejeté ye peine de mort, wa rejeté ye perpétuité, wa rejeté ye plus de 20 ans de prison, wakubali e maha mfukare. Ndo pvanu ntso uyelewa ha ukaya eka ye mahakama wakubali ya uka ngapvo circonstances atténuantes, un enfant mineur, utsutimizi Wakati we maha 18, wakati she trado shikafanyiwa. Yapvo mimi, ngamconsidéré ukaya ye peine ya maha mfukare ngiyo mindji harumwa mwana woyi, ngamkonte nifanye appel tsena, ili ripvunguze utabifu wahe mwana woyi o prison. Upande wahe waralwa hitswa, Hassan Ouled, e mwanamshe wahe Zalifa Ouled, hende na uonesa usikitifu wahahe ya uka holiho ndizo yakao unika yakini ya uka e mahakama ngayidjo upvira he namna ya ladhimu, sha holiho ndaye haono ya uka ngayidjapvira he namna ya ladhimu, e maana e hukuma yinu tsi ndiyo waka hilindiya. Hasibabu nda zinu, hende na ufanya appel, naye nguombo Mungu yende hata mpaka hahundru haki holiho ndo mralwa hitswa wahe mwana mmahahe Hassan Ouled. Zalifa Ouled hadjitamka he namna yinu baada ye mahakama yanu yahenda na upvira. Eza handani tsambiye mavuka wahangu juzi ukaya ndja santé, eka mni défendre namna ya utosha. Namna ya utosha. Mana ngapvo ndrongoo pvwatsina ka mimi expert, swama, apvo ngamrépété, mana tsambiya wananyaho waka pvanu esa ila. Tsamba mimi mi tsi expert. Sha hayini mwanadamu uréfléchisse mbapvi. Nguono kaya woyi motro yalawo hawo saa 4 za masihu, woyi halawa Maluzini saa 4 za masihu za couvre-feu na confinement. Haruha saa 4 za masihu, hadungu ndziya hata hende porini. Porini, porini hunu ndo dingoni mwe Coulée de Lave. Ye motro wa maha 17 wa nusu, nguroho Maluzini masihu yayo, yende dahoni mwa wandru, hauzisiwa, eza pvili. Epvanu huprévenir mwinyi le daho kangwendo hahe. Hamba ndja prévenir. E utsoroha saa 4 za masihu ngwendo dahoni mwa wandru, kudjamba ngamdjo iho, andja wahi na prévenir. Izo ndrongoo mbili zionesao ye intention yahe motro. Izo akandza afanye. Mi uka Farantsa, mi vivre Farantsa, wandru wanambiya hula piya. Iho kapvatsi justice, c'est pas la peine wende, iho ngoda djihatambishe, ngwendo djau. Tsamba ngamwendo, mana yo nde ntsi yahangu. Ngamfanyo confiance mahakama. Kapvatsi mndru yatsuelewa ukaya yeye nde amuwa. Wandru piya ngwadjuwa ka yeye nde amuwa. Eni hali mahakama wasa wambuwa ka yeye nde amuwa. Yeye mwinyi asa wambiya ka mi nde namuwa. Apvo ntsudjuwe mana ntsodjo fanya confiance za bari hindri ni puisque apvo ze ndrongoo sa zidjihantsi. Wanambiya ka iho kapvatsi justice, tsamba ngamwendo. Uwo mbaba hahe yadofanya hazo ambassade, hafanya intervention iho piya, wawo piya. Wata zifungo kana ufungwa, apvo ka uroha apvo, ngutsodjo tsililiwa. Pvanu nde mana namba ntsuroha leo, amkontsi nilinde verdict. Mana tsamba hata ndjo uroha, pvanu hari ngudjo tsililiwa. Donc, wandru wakahamba kwadja trompé.